Үтүө күнүнэн, Татьяна, дорообо! Хельсинки, Финляндия, эбэтэр эйиэнэ атын куорат Хельсинки бэйэтэ буотах буоллаҕа дии. Дорообо, Олег, көрөөччүлэр. Мин Финляндияттан саҥарабын, Татьяна. Кыра Лавиза диэн куоракка олоробун. Үлэлиир сирин Хельсинки. Үлэлиир куоракка. Куоратын Хельсинки. Ааха. Дьэ, Татьяна, ити олус диэн бэҕэһээ, иллэрээ күн бэҕэһээ саха дьонун үөрдэр сонуну тиксэрэҥҥит, ити киинэни булаҥҥыт олох манна мин санааҕар өрө республика хайдара дьон барыта интириэһиргээн, үөрэн-көтөн олорор. Ол туһунан баһаалыста билиһиннэр эрэ. Ити киинэ туһунан хайдах булбуккутун. Мин да ковидтыаҕа сылдьабын. Аны тугум ыһыкпын ыһыгымтахпын сүтэрэммин дьаһанаахтыы олорбутум. Аны ол туһунан манна баар сахалар группаларыгар суруйбутум. Ол онно эппиэттээри Зоя Петровна Харитонова миэхэ эппиэттии олорон бэйэтин симптомун кэпсии олорон арай эмискэччи ол эргэ киинэ кэлэ турарын ол ханнык да аһыллыбакка көрбөккө сырыттаҕым. Эй, Татьяна, микрофону маннык чугас тутуом, баһаалыста. А вот это эттим ковидты сылдьабын, ону дьол сыппы сытарым санаархыы олордохпуна Зоя Петровна ол миэхэ суруйа олорон туох эмискэччи ол телевизорга истибит. Аны киинэ буола туран кини олох да көрбөккө сылдьыбыт, просто аны кулгааҕынан арыйыттаан ол сахалыы саҥаны истэн һуу-һаа диэн аны группаҕа суруйа охсубута. Мин ону дьэ бу санаархыы олороммун ол ону истээт сразу хараҕа үөһэ көрдө йо санаам көтөҕүллэн түргэн баҕайытык көрдөөн киирэн барбыппыт. Конечно, ол киинэ туохха прямой эфиринэн буола турар да холбоон көрбүтүм, аны уже ол эпизод аастаҕа дии. Ол иһин киһи кыайан эргиппэт этэ, ол иһин онтон дьэ ол киинэ аатын ыламмыт, онтон көрдөөбүппүт. Манна хата бу национальнай архивтар киинэ архива диэн баар Кави диэн. Ол онтон олор тохтортон сайтартан булан онно дьэ киинэ эттэн буллубут. Киинэ барыта онно баар. Аха, киинэ барыта баар ити тутун ссылкатын ыыппытын бары дьоннор көрбүттэр Этэбин, күлэбин, ол архивтар төһө эрэ соһуйдулар, былаан да үрдүнэн туох эргэ киинэни көрөн аҕай эрэллэр барыта сахалар. Сөп, сөп. Зоя Петровна эмиэ ити Финляндияҕа билигин олорор буоллаҕа дии. Аха, кини хаҥа кэлбитэ былырыын онно. Оттон сахалыы саҥарар дьоннор аҕыйахпыт, онтон кини ол биирдэстэрэ. Аны Хата кини ол олох случайно диэбиттээн эмиэ тоҕо эрэ көмөлөспүтэ буолуо диэммит бэйэ-бэйэбитин санаабыт Кырдьык, оннук курдук буолбут дии. Мин билэрбинэн Татьяна эн бэрт өрдөөҕүттэн ити үс саха Корнилов, Старостиннар тустарынан дьарыктанаҕын, кинилэр историяларын үөрэтиһэҕин уонна мин билэрбинэн Баһылай Харысхаллыын эмиэ бииргэ үлэлэспитиҥ. Ол туһунан эмиэ кылгастык сырдатан ааспаккын ээ. Ити хас сылтан этэй уонна мин билэрбинэн эн ыстатыйа суруйан тураҕын улахан саха диаспораҕа ол туһунан баһаалыста кэпсээ. Ото Финляндия кэлэн баран финскэйдии уонна шведскэйдии саҥарар, кэпсэтэр, суруйар ото үөрэттэҕим дии. Ол иһин манна холобура докумуоннары буларга ол үрдээҕин көмөлөстө. Онтон холобура аҥардас нууччалыы английскайдыы эрэ билэрим да буоллар биир элбэҕи булуом суоҕа этэ дии хаалбыт. Ол иһин бу холобур манна иһин аты кыратык да буоллар суруллуннаа дии сахалар тустарынан ол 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 олору ол источниктары барыларын булаталаатым эҥин араас Бэтэх ахтыбатах сирдэриттэн ол ол туһунан эмиэ суруйталаабытым ити саха диаспоратыгар баар. Уонна тугу булбуппун барытын харысталга кэпсии сылдьар этим куруук кыра да онон ватсабынан онон аны бу ити иллэрээ ол тугу киинэ туһунан былаат да сразу эмиэ убайбын санаабытым. Аан бастаан киниэхэ кэпсэттээх, аан бастаан кинини үөрдүөхтээх этим. Вот. Дьарыктаныым диэн хобби курдук буоллаҕа дии, бэйэм историк буолбатахпын. Просто или бэйэм библиотекарь үөрэхтээх, библиограф үөрэхтээх буоламмын информация булабын, хайдах туохха омук сиригэр Финляндияҕа уонна атын да омук сиригэр хайдах үлэлииллэрин иһин информация түргэнник булар. Профессиям оннук эбит онно ол онно ровно сөп түбэһиннэримин ол бэйэбит дьоннорбут тустарынан туох баарын була сатаан. Һин элбэх материалы муспуккун дии. Һидээн интэриэһиргээбит это бэйэм хадары мин эрэ булуох курдук этим ол иһин конечно тохпуппатын биэрэ турар. Ону бэйэбэр бэйэм этин уруккаттан оҕолоохпут историяны кэпсиир этим. Онно түбэһиннэрэн. Татьяна, аны бэйэҥ тускунан билиһиннэрбэккин ээ, биһи истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр хантан кимнээххин, хааннааххын диэн оттон сахалыы уонна билигин тугу үлэлии-хамсыы сылдьаргын баһаалыста. Бэйэм Амматтан, Абаҕаттан төрүттээхпин. Аҕам Амма, ийэм Чурапчы. Уонна оскуоланы бүтэрэн бараммын сири сибиири кэрийэ үөрэнэ барбытым. Эҥин араас сирдэргэ үөрэнэн үөрэнэн бараммын кэнники ол тиһэх последнийга үөрэммитим ол Питергэ университекка кэнники аата уларыйан уларыйан уруккута Крупскай институт культуры бүтэрбитим онно библиотека библиограф үөрэхтээхпин. Онтон бу Финляндия кэлэн бараммын арай наһаа үчүгэй библиотекалаахтар эбит, үлэлиир наһаа эбэһэр эбит. Онтон хас да сыл үөрэнэн бараммын потом финскэй тылы уонна шведскэй үөрэтэн баран онно үчүгэй курска түбэспитим, онно туохпун дипломмун олох полностью подтвердить гыммыттара. Ол иһин ол онон туһанаммын үлэҕэ киирэн хааламмын. Манна ол бюджетнай үлэ диэн буолар, ол иһин онно маннааҕылар улахан улахан хамнаһа суохтанан баран туох эрэллээх квотата туга элбэх. Ол иһин маннааҕылар бэйэлэрэ киирэхтээн баҕараллар, аны конкурстарга кыттыһаммын. Мин өтөн кыра дуоһунастан саҕалаан үрдээтэр үрдээн иһэн үөрэх сылдьабын диэн үөрэбин. Туохха Хельсинки библиотекатыгар бэйэм уонча сыл ол бэйэм куораппар үрдээбитим араас дуоһунаска директорыгар Онтон бу Хельсинки тугар ити аатырбыт саҥа Оди библиотека үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн бу саҥа миэстэ тахсыбытыгар ол онно хаалбытым. Туох диэн информатика диэн. Оксана тохтары манна Хельсинки библиотекалара бары биир сиргэ кинигэлэри атылаһаллар, ол кэнниттэн атылаһан бараммыт каталогизациялыыбыт уонна ол 28 библиотека ыытабыт. Центр центр каталогизация диэбит. Ол онно үлэлиибин, онно мин тугум эппиэттиир чааһым диэн нууччалыы, эстонскай кинигэлэр, билигин украинскай, украинскай тылынан кинигэлэр таайаллар уонна уонча тыл баар өссө бу туппа Хельсинкигэ саҥараллар саамай элбэх популярный это популярный диэн буолар эмиграннар тылларын арабскай, турецкай, сомали уонча тылга. Аха, Татьяна Зоя Петровна холбонно киирдэ. Биини истэҕит да? Зоя Петровна, эһи звуккут кэлбэт, иһиллибэт эбит. Баһалыста хаҥаттан холбоон көрүҥ эрэ. Итиннэ микрофон тугун хартыыкатын батта. Сөп. Татьяна, ча дьиэ кэргэниҥ эн аналлааҕын бэйэтэ фин омук буолла дуу? Кыргызтар кэргэним аһа кини маннааҕы швед омук. Э, швед. Икки икки омук. Это икки государственный тылбаас. Уруккаттан исторически Швеция чааһа буолла. Эн бэйэн финны уонна шведты тыллары билэҕин. Аты те тоха диаспора сайтыгар суруйбутум де статьяҕа вроде сахалыы хаҥара рода шведскэй финны хаҥара аан төгүт мин эрэ баарбын диэн бэйэм бэйэбин дьээбэлээн кэпсиир киһиргээн кэпсиир этим. Онтон кэнники токкуйдаан көрбүтүм ити биһи дьоммут ол старостин холобура Семен манна Тимканы кэргэн ылан Финляндия олоро сылдьан баран anta кэнники Швеция көһөн бартаҕа дии, ол аата иһин биир хайа баар иккиэннэрин үөрэттэҕэ дии буолбата теперь наадатын кэпсэтэр буолбута буолуо. Онон мин бастакы буолбатах эбиппин историяҕа ол үөрэппитим кэннэ өйдөөх Дьэ эрэ, Зоя Петровна, өссө баһаалыста боруобалаан көрүөххэ эрэ. Аһаа, звуккутун холбооҥ эрэ. Туга эрэ табыллыбат эбит, туга эрэ табыллыбат. Так. А, Татьяна, аны эһиги ити диаспора киэҥ куйаарга, киэҥ ситимҥэ барытын бэйэ-бэйэҕитин кытта сибээстэһэ билсэ олороҕут. Ол да бу биир холобурунан бу киинэни эмиэ ити Зоя Петровна була охсон эйиэхэ этэр, онтон эн манна саха дьонугар кэпсээтэҕин. Дии ити диаспораҕа үнүр эн форум соотечественника эмиэ кыттыыны ылбытын Уонна онно Турцияттан сылдьан холбоммутун. Онно Турцияҕа сахалар муста сылдьыбыттара дуу? Ол туһунан эмиэ кылгастык кэтэн ааспаккына. Ол бэс ыйын ортотугар бу Ысыах мира диэн ол Турцияҕа Анталияҕа буолбута, наһаа үчүгэй ыһыах буолбута, икки күнү быһа практикаабыппыт. Бастакы күҥҥэ олох үстэн тахха киһи баар этэ. Онно олорооччулар, онто бу курдук кэлбиттэр уонна хаһыаттан эмиэ кэлбиттэр. Олох элбэх киһи баар этэ. Наһаа үчүгэй куп-куйаас да буоллар, наһаа үчүгэй ыһыах буолбута. Олох астынан аайы эбит. Онтон дальше саһанньана хаалбыппыт этилээн, наһаа үчүгэй буолбута. Ол онно ол кэнниттэн онно кыттыбыт дьоннор дальше саха иһэригэр форумҥа кытта барбыттара диэн барбатаҕым. Ол онлайн. Сөп, аһа, ити кырдьык сахалар түмсүүлээх норуоппут, омукпут. Оннук ыһыах да буолар, аһа, сир-сир аайы омук сиригэр эргэлэр тураллар. Онон биһи саха баарын биллэрэ сылдьар буоллахпыт дии. Уонна Татьяна өссө ити киинэбитигэр төннүөххэйин. Бу киинэ көстүбүтэ суолтата эн санааҕар туохханый? Мин олох мырдык соһуйдум. Ити туһунан ким даҕаны билбэт этэ. Холобура, сахалары манна Финляндия үөрэппит Хаары Хален олох билбэт этэ. Карита армия Корнилов кыыһа олох эмиэ истибэтэх этэ. Ким вообще ким да билбэт этэ. Ол иһин олох случайно соһуччу баай буламмыт олох улахан событие буолла дии үөрүү. Оттон ону ол биһиги дьоннорбут Холобура, особенно ити Сэмэн ынырык активнай эбит олоххо. Кини холобура бэйэтин биографиятын ханан хаһырыар даже ханна онно-манна элбэх, билэр да билэллэр. Онтон манна кэлэн баран эмиэ ол сэһэн бүгэн ыппатахтар иһин онно-манна барытыгар кытта сатаабыт дии, били туохха аан бастаан били хаҥа кэлбиттэрэ көркө буоллахтара диэн туохпар Финно-Угорскай обществоҕа оччолорго сүрдээх общество эбитэ буолбатах. Ол онно кыттаннар кинилэр саха иһэрин туһунан кэпсээн, ойуун оонньуутун оонньоон барытыгар олох активно кыттан испиттэр. Онтон өссө дальше кини били сэрии кэнниттэн туспа барыгар Швеция баран баран онно эмиэ профессорга Коллиннарга Рамстед табаарыһар онно Истээһиттэн эмиэ сахалыы саҥаран хаалларбыта таба иитиллибэтэҕинэ, ол туһунан Оччонон ити мээнэ оннук били беженец курдук кэлэн баран ону саһан бүтэн туппатахтар, туттарбатахтар, барытыгар олоххо тутта сатаабыттар. Онтон бу дьэ саҥа киирбитинэн аны өссө киинэҕэ уһуллубуттара эбит. Оннук тикидьик ити олус сөпкө этэҕин. Уонна оттон биһи бу киинэ ити быһа тардан эмиэ көрдөрүөхпүт салгыы. Аны Татьяна дьэ хаамай эмиэ биир бэҕэһээ ити миэхэ оттон биһи Саха сирин бириэмэтинэн түүн суруйбут этин сенсация салгыы барар диэн. Онно дьэ эрэ ити өссө хаҥа киинэни булбуккун баһаалыста эмиэ сырдатан аас эрэ. Мин оччо билин тугу холбуом дии, онтон ол киинэттэн быһа тардан хаартысканы. Мин кэпсиибин диэн хаал. Эн эн кэпсээн, баһаалыста, мин бала билин ол тугу холбуом. Биһи ол бастакы киинэбитин булан бараммыт архивка бэһээ хоруйса сылдьыбытым. Онно эппитим бу киинэ даанайыгар бу дьоннор ааттарын суруйан биэрин. Онно биһэн аҕыс киһини эпизодка уһулубут дьоннор ааттара баар. Аттан арай биһи дьоммут ааттара суохтар, ол иһин ону суруйун диэммин эрийдим, суруйбутум. Ону эппиэттии оҕуста, ол архив үлэһитэ манна өссө биир киинэ баар, онно эмиэ биир старостин баар диэтэ. Уу-һаа диэммин туох киинэтэ диэммин дэ ыксаат көрдөөтүм. Тугун киинэтин. Старостин эрэ диэн суруллубут аата суох. Оттон кинилэр эмиэ билиэхтэрин баҕараллар эбит, кимнээх уһуллубуттарын, ол иһин ол киинэ аатын биэрэ оҕуста. Бастакы киинэбит били истибиккит, көрбүккүт курдук ынырык үчүгэй туох качестволаах этэ дии, звуга просто үчүгэйдик иһиллэр, сахалыы саҥараллара олох чуолкайдык иһиллэр. Ол аата тохтоммут эбит. Оцифровканы барбыт киинэбит ол иһин итинник үчүгэйдик көстөр. Онто бу иккис киинэҕэ эмиэ бу Старостин уһуллубут киинэтигэр ити киинэ оцифровкалана суох оцифровкалана илик диэтилэр. Ол иһин эмиэ эпизодка оонньообут быһыылаах итиннэ сурулларынан Сан-Франциско кабагар олорор диэн. Аны герой Сан-Франциско, киинэ геройа Сан-Францискоҕа барбыт, онно ол онно кытайдар, японнар баалларыгар Ити таһыгар олорор киһи эмиэ ханна эрэ көрбүт баайы киһи. Аны биллэр артыыстара да туохтара ити уһун киһи Дьэ итинэн ити тугу хаартысканы көрөн эмиэ эмиэ сенсациябыт салҕаннаҕа дии. Үөрүү буоламмыт эмиэ дальше ыыталаатым историктарга, ону эмиэ точно Сэмэн олорор диэн ииттилэр. Онон ити киинэни була бэйэтин туох архив тугар компьютеры кэлэн көрүөххүтүн сөп диэтилэр. Аны бу ыарыыттан үөрдэрбин эрэ онно бара сылдьан Ону өссө ыйыталаһыахпыт баар ханна эрэ миэнэ атын киинэ уһуллан хаалбыттара дуу, эбэтэр аһатар ити урукку киинэлэртэн кадрдара быраҕыллыбыт кадрдар бааллара дуу, тохторуна холобура Корнилов сирэйин холобур көрүөхпүтүн олус баҕарабыт. Итиннэ саамай долгутуулааҕа диэн ити буолбуппутугар холобура Михаил Корнилов кыыһа Тарита манна олорор дии, манна төрөөтөҕө дии, аҕата аҕата өлөрүгэр кини икки эрэ ыйдаах, билигин аҕатын хаһан да сааһыгар көрбөтөх, уонна ол сэрии кэмиттэн политически ыарахан кэмнэр буоллахтара дии, ол иһин ийэтэ улаханнык кэпсээбэтэх эбит, ол иһин аҕатын олох үчүгэйдик билбэт буоллаҕа дии, манна хаартыскатын биһи билэр хаартыскаларын эмиэ көрдөҕө. Оттон аҕатын саҥатын холобура кини хаһан даҕаны истэн көрө илик. Онто ити аатар аҕата ол кэннинэн турарын көрөн үөрдэ уонна дьиҥнээх кини саҥарбыт саҥатын истэн, сахалыы саҥарбытын истэн олох долгуйда, үөрдэ. Киниэхэ 80 саастаах киһиэхэ олох долгутуулаах буолуохтаах. Ол пышный сзади. Ким Оннук тоҕо Корнилов саха иһэригэр баар кыргыттара бары мин биллэрбинэн олохтоохтор, ата киэннэрэ бааллар. Карита билин доруобуйата хайдаҕа иһин сааһа аҕыс уона дии, быйыл 80-ун туоллаҕа дии. Аһа, быйыл ыам ыйга 30 күннэри 80 сааһын туолла. Ону кини сааһын тухары өтө бэйэтэ үрдүк үөрэхтээх уонна банкаҕа үлэлээбит киһи буолан сүрдээх активнай позициялаах олоххо тохтор пенсионер тохторун обществоларын хотуна быһалаах Фейсбугунан көрдөххө онно манна тэрийэн оннун көрүҥнээх дьоһуннаах көрүҥнээх уонна 80 саастаах диэбэппин Все ол быһыарбытынан ат иинмиинэр быһалаах. Ити биһи сотору-сотору бу это наһаа часто да буолбатар тоҕо эмэ биирдэ эмэтэ оннук кэпсэтиһэбит да. Так көстө барра сылдьыбыт быраатта. Сөп. Зоя Петровна, звук кыайан холбоммото быһыылаах. Аха, ол гынан оттон биһиги бүгүн Зоя Петровнаҕа, Татьянаҕа улахан махтал. Эһи кырдьык саха дьонугар улахан үөрүүлээх сонун аҕаллыгыт. Ити ырааппыт кэм 1940 сыл 40 сыллаах уһуллубут киинэҕэ саха дьоно кыттан, сахалыы саҥаран уонна оттон кырдьык олох уникальнай Корнилов Старостин даҕаны илэ саҥаларын истэн биһи бары үөрдүбүт, долгуйдубут. Онон эһиэхэ улахан махтал уонна маннык салгыы өссө даҕаны көрдүүр, чинчийэр үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна Татьяна, баһаалыста, Каритаҕа саха дьонун аатыттан эмиэ улахан эҕэрдэтэ тириэрдиҥ. Кини доруобай, чэгиэн буоллун. Уонна оттон бэйэҥ эмиэ, баһаалыста, олох доруобуйаҕын харыстан, ити сатана ковид ыарыы буулаан уонна оттон барыта этэҥҥэ буолан баран салгыы ити архивка хасыһан ити киинэ дьиҥин чахчытын өссө билиэҥ этэ буолла иккис киинэни. Биһи ото ынырыктык бэйэбит эмиэ үөрдүбүт, тоҕо саха дьонноро олох моментально реакциялаабыттара, бастаан саха диаспора группатар суруйбутум, олор ынырыктык үчүгэйдик үөрэн. Инстаграмҥа суруйа охсубуттара, онтон хаһыс күнүгэр уһуктубутум WhatsApp туолбут этэ. Онно историяны билэр, интэриэһиргиир дьоннор уонна урут билбэт оҕолор, эдэрдэр эмиэ интэриэһиргээбиттэр бу туох дьонноро кимнээҕий диэн. Онтон бу бу интэриэс өссө салҕанан барыа диэн кэтээн диэн эрэнэбин уонна дойдум дьонугар эҕэрдэбин тиэрдэбин аймахтарбар, доҕотторбор, билэр дьоммор уонна саха дьонугар барыларыгар. Этэбин диэн сахалар ыраахтаһар саха бары аймахтар курдук. Манна баар ол ол кэлэн барбыт, эй олорон барбыт үс киһи миэхэ бэйэбэр аймахтар үчүгэйдик чугастык Сөп, махтал. Уонна салгыы биһи көрөөччүлэрбитигэр ити киинэттэн быһа тардыыны көрдөрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, салгыы эппитим курдук, киинэни холбуохпут. Киинэ аата «Мой сын генеральный консул» диэн. Бу киинэ комедия киинэ 1994 сыллаахха уһуллубут уонна билигин Финляндия национальнай аудиовизуальнай архивын сайтыгар Elonnet диэн онно бу киинэни булан көрүөххүтүн сөп. Уонна манна даҕатан эттэххэ, киинэ туһунан ити саайка маннык суруйбуттар. Бу кадрдар Сталкон куоракка уһуллубуттара диэн. Онон мин эмиэ бу быһа тардыыга киллэрдим. Тоҕо диэтэххэ биһи дьоммут ити курдук Стокгольм куоракка эмиэ хаамсыбыттара, күүлэйдээбиттэрэ буолуо диэн. Аны туран салгыы ити киинэ туһунан суруйууга маннык этиллибит: Внутренние цены отеля «Гранд» снимались на съемочной площадке Мункисари с помощниками, коренными турками, эстонцами, венграми, французами, немцами и якутами, преподавателем венгерского языка в университете. Ити курдук бу киинэ туһунан куруллууга сахалар эмиэ кыттыбыттара диэн бэлиэтээбиттэр. Play. Het sind acht jaar als ik 89. Ja, Манна кэргэн политиката төрүт сатаныы оһох. Айдаана хатамматынатаан, көннөрдөххө Var så vänlig och säg att jag väntar här i hallen. Namnet var? Korri. K-O-R-R-I. Ja då, det ska bli. Ja, guten Abend. Wie geht's? Immer sehr gut. Hallå! Kan ni beställa åt mig tre biljetter till morgondagens premiär? Varsågod. Hallå? Herr Takkulainen, tahtoisimme Förlåt, namnet? Takkulainen. Takulainen, jaha. Rum 425, fjärde våningen. Varsågod. 425. Ja, just det. Varsågod. Көнөр буоллаҕа. Киирдик да оннук буолла. Ону көннөрөн ыытабыстаха сатанар. Oui, il est très gentil, assez amusant. C'est possible, mon ami?